wachon an kuit eus Breizh un tamm. Pit pas kavout mignon edal, mais que jagant une neve kentor. Par l'ech al lycée, fait les din mont da zeski Saozneg, mon pell eus Breizh. C'est meus divarvet Canada, puis roi c'hoant din gwelet penaos war vro duan. In daou hanterkan, an met da Rebek, gant anouad a daouzeg. Balamor oa restart a vu e Breizh evit ma zut. 3 mois ober va studio en ur vroal, marteze Canada pe nous on ket ur broal, hag kemeret on bede Sherbrooke neuze de edon normand. Daouzeg laso an digouedam, digouedon vid a vicher. Me zad neus kavet du labour amañ evet stalien milina a wil. A neus an meus profitet avet don geton hag un me famille a ber. Ah bah oui, Jacques Escarter ar morer breton a roas e c'hanno da Canada e pemzekant pevar a tregon e bet troet de vad a vretonet gant an douar nevemañ. Peploa e ve vardro pevar mil a francichen yoank o tibab divroa e vi labourat e bro Québec. Breton e de leiz en o zouez. Met studierien aia eno ie. Euneg 1000 studier deus bro France a va eskolioumeur Québec e daouvil daouzek. Diou vech muior e get e daouvil pemp.